Nokburmo kaham naikol samung bwtangono twino sangno salo salthang hangkoro koklam panda achukjakha. Salthang Tripura hangkoro nok burum burum naikol kahamni samung bwtangno twino sangrong salo salthang Tripura hangkor naikol phangni tang nogo kaisa koklam panda songchajakha. Pandao tongkha rwngmontri Ratanlal Nath, Mayor Deepak Majumdar tei salthang Tripura hangkorni hangkor naikol phang Debopriya Bardhan. Koklam pandao hangkorni juda juda urban tei local body ni chongjak luku phurai rokbo tongbaikha. O koklam pandano twino rwngmontri Ratanlal Nath sakha, nok burum burumno naikol kahamni samung bwtango haste hapang juda juda samung bwtang yago naharkha. Salthang Tripura hangkoro o samung bwtangni bebak bechepno twino koklam khlainani bagwino o koklam khlainani bagwi achukmung hwnwi sakha rwngmontri. এই বিষয়টিকে সামনে রেখে রাজ্য সরকার বিভিন্ন ধরনের কর্মসূচি গ্রহণ করেছে। এর মধ্যে একটা হলো পশ্চিম ত্রিপুরা অধীন যেসব আরবান বডি আছে বা অন্যান্য লোকাল বডি আছে, ইনক্লুডিং আগরতলা কর্পোরেশন, সবাইকে নিয়ে বসে পশ্চিম ত্রিপুরায় প্রতি ঘরে সুশাসন এই বিষয়টা কতটুক এগোলো এবং আমরা কি কি করেছি, কোনোটা বাকি আছে কিনা, সেগুলির জন্য একটা রিভিউ মিটিং। এই জন্য আজকে এখানে পশ্চিম ত্রিপুরার অধীনে যতগুলি পঞ্চায়েত সমিতি রয়েছে, তারপরে জেলা পরিষদ তো একটাই, এছাড়া রয়েছে আরবান বডির যে আগরতলা কর্পোরেশন সহ জিরানিয়া, রানীর বাজার, মোহনপুর, এই আরবান বডির চেয়ারম্যানরাও এখানে থাকবেন। তো এখানে প্রশাসনিক স্তরে বিডিও সাহেবরা রয়েছেন, অন্যান্য অফিসিয়ালস রয়েছেন। তো তাদের এই সামনে পশ্চিম ত্রিপুরা কি কি করেছে এই ব্যাপারে একটা রিভিউ মিটিং। যদি কোনো ঘাটতি থেকে থাকে, সেগুলি তাদের কোনো রকম সাজেশন থাকলে সেটার জন্য রাজ্য সরকার বা পশ্চিম ত্রিপুরা প্রয়োজনীয় ব্যবস্থা গ্রহণ করবেন। এই জন্য আজকে এখানে meeting. Koklamo manjakha BDO tei juda juda luku phurairokni kokbitwirokno samung bwtangno chasari mukthang khlainani bagwi samung thepajagano hwnwi sakha bo. Khursatai kwlaio nok burum burumno naikol kaham samung bwtango haste gwnangwino joto borokno hapangni sep tei hamkraino sogwi rinani bagwino samung tangwi tongo tei chasari tongo hwnwi haste hapang sakha. Bureau Report, Kokkhorang.